E ultimo siman nos tabata hopi activo den Parlamento di Aruba pa un inhaalslag di tur e presupuesto di TPIF cu tabata pendiente. E ultimo siman di november nos a aproba e presupuesto di aña 2022 cu tin fondo disponibel pa ehecuta diferente proyecto di invertimento. Nos ta agradecido cu pa e presupuesto di TPIF pa aña 2022 nos a haya sosten di fraccion di MEP, Raiz, MAS y Accion 21. Y ayera nos a trata e presupuesto di TPIF pa aña 2023 y esaki nos a haya aprobacion unanime di tur e fraccion di Parlamento, fraccion di coalicion y tambe fraccion di oposicion. Nos kier gradici fraccion di MEP, Raiz, Accion 21 MAS y tambe fraccion di AVP pa e sosten y e confiansa brinda pa e presupuesto di TPIF. Y aki ta awor demostra cu ora tin proyecto cu ta na beneficio di producto Aruba, di pais Aruba, tur partido politico, tur fraccion ta na mes aden, y esaki ta loke a sosode ayera, caminda tur fraccion a aproba e presupuesto di TPIF pa aña 2023, cu tin diferente bunita proyecto pa invertimento, upgrading y enhancement di producto Aruba.